gysgu. Mae'r ddinas yn dawel, ac mae'r wlad yn llonydd. Mae'r bryniau yn deffro, mae'r coed yn ymestyn. Ond aroswch, mae lleisiau bach Wrecsam yn deffro. Lleisiau bach Wrecsam! Helo! Rydyn ni ar ein ffordd i Eisteddfod Genedlaethol Wrecsam! Ond mae'r Balalŵn wedi rhedeg allan o egni. Mae angen egni siarad Cymraeg ar y Balalŵn i gyrraedd yr Eisteddfod. Ond lle mae'r lleisiau'n cuddio? Lleisiau bach Wrecsam! Dewin a Doti, da chi'n clywed y sŵn yna? Sŵn y dau dderyn bach. O, da iawn, blant! Canu hyfryd! Edrychwch! Mae'r sêr hyd yn dechrau llenwi'r het. Mae hi'n gynnar yn y bore yn Wrecsam, ac mae'r plant bach ar ei ffordd i'r cylch meithrin. Tybed sut mae pawb yn teimlo heddiw. Hwre! Mwy o leisiau hyd ar gyfer rhoi pŵer i'r Balalŵn. Mae Wrecsam yn prysuro rwan. Mae'r sŵn yn codi. Wyt ti'n clywed y curiad? Dyma offerynnau'r band. Dwylau bach yn creu cerddoriaeth. Mae'r drymiau'n taro fel cledrau'r hen drenau. Edrych, Doti! Mae'r plant yn canu ac mae offerynnau i'w clywed ar draws Wrecsam. Wyt ti'n clywed y curiad? Dyma drum bum bum, dyma bygau ting-a-ling, dyma block tap tap a triongl pink. Dyma drum bum bum, dyma bygau ting-a-ling, dyma block tap tap a triongl pink. Sŵn y band, sŵn y band, dyma hwyl y clywed sŵn y band, sŵn y band. O, Doti! Ond da iawn, blant! Mae'r egni wedi creu mwy o sêr hyd i roi pŵer i'r Balalŵn. Doti? Beth yw'r sŵn yna? Dewin, wyt ti'n clywed y bloeddio cyffroes? Mae'r stadiwm yma'n llawn hanes. Cae ras Wrecsam. Gwrandewch, mae'r plant yn canu. 1 gol, 2 gol, 3 gol i girio, 4 gol, 5 gol, 6 gol i girio, 7 gol, 8 gol, 9 gol i girio, 10 gol, hip hip hooray. 1 gol, 2 gol, 3 gol i girio, 4 gol, 5
Da iawn blant, mwy o ser hyd ar gyfer y balalŵn. Ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Ysgwyddau coesau traed, coesau traed. A thygan glistro trwy awyr. Ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Dawel yma, Dotty. Ond edrych, mae plant yn chwarae gyda'r hyd a'r lledrith. Mae plant y Cylch Meithrin Bro Alun yn mwynhau picnic yn y goedwig, yn casglu blodau ac yn canu'n braf. Stomp, stomp, 1, 2, 3, stomp, stomp, 1, 2, 3, stomp, stomp, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Dyma bont enwog iawn, Dewin. Pont cysylltau ydi hon, ac mae dros 200 mlwydd oed. Ydy dŵr yn oer iawn, yn oer iawn, yn oer iawn. Ydy dŵr yn oer iawn, yn y to. Ydy dŵr yn gynnes, yn gynnes, yn gynnes. Ydy dŵr yn gynnes, yn y to. Ydy dŵr yn llifo, yn llifo, yn llifo. Ydy dŵr yn llifo, yn y to. Ydy dŵr yn tasgu, yn tasgu, yn tasgu. Ydy dŵr yn tasgu, yn y to. Mwy o leisiau bach hudol wedi'u casglu. Mae'r het bron yn llawn ser. Coch a melyn a pinc a gwyrdd, Coffor a oren a glas. Dyna lliwiau'r ynys, lliwiau'r ynys, lliwiau'r ynys tad. Yng nghanol yr hyd, yng nghanol y lledrith, mae'r iaith yn fyw ac mae'r iaith yn tyfu. Iaith llawn lliw fel lliwiau'r enfys. Dewin, edrycha, mae'r holl blant cylchoedd Meithrin Wrecsam yn canu gyda'i gilydd.
Dewin a Dotty a ffrindiau a fi. Dewin a Dotty a ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn y byd bach porffor ni. Dewin a Dotty a ffrindiau a fi. Dewin a Dotty a ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn y byd bach porffor ni. Helo, helo, croeso, croeso, croeso i'r Cylch Meithrin. Helo, helo, croeso, croeso, croeso i'r Cylch Meithrin. Dewin a Dotty a ffrindiau a fi. Dewin a Dotty a ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ei byd bach porffor ni. Dewin a Dotty a ffrindiau a fi. Dewin a Dotty a ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ei byd bach porffor ni. Rydyn ni wedi casglu'r holl leisiau bach. Diolch i chi blant! Rydyn ni wedi dysgu ychydig am hanes yr ardal, a gyda'ch lleisiau bach, rydyn ni wedi casglu digon o hyd i bweru'r Bala Lŵn. Mae'r Gymraeg yn fyw o hyd ym mhob cornel o'r sir yn Wrecsam. Ffwrdd â ni i'r Eisteddfod! Cofiwch blant, mae eich lleisiau'n arbennig. Pan fyddwch chi'n canu, siarad a chwarae yn Gymraeg, dach chi'n creu hyd. Hwyl fawr, Dewin a Dotty. Hwyl fawr, ffrindiau! Hwyl fawr, ffrindiau! Hwyl fawr, ffrindiau! Hwyl fawr, ffrindiau! Mae'n amser dweud hwyl fawr. Twdalw a ffwrdd â ni, ffwrdd â ni, ffwrdd â ni. Twdalw a ffwrdd â ni, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr, ffrindiau!